Chào mừngបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ស្រ័យទូលីម Channel ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើទឹកត្រីដ៏ឈ្ងុយឆ្ងាញ់មួយគឺឈ្មោះថាទឹកត្រីកោះកុង Hello everyone and welcome to ស្រ័យទូលីម Channel. Today I'm going to show you how to make one of the most popular and delicious sauce. It is called Kosh Kong Fish Sauce. ទឹកត្រីយើងមើលទៅគួរឆ្ងាញ់ណាចាបន្តិចនេះសូមបងប្អូនមកតាមដាននៅគ្រឿងផ្សំរបស់យើងចាជាមួយនឹងនាងខ្ញុំតោះរបស់យើងគឺអត់មានអីច្រើនទេតែសំខាន់ណាគឺយើងដាក់រង្វាល់វាឲ្យមានរសជាតិឆ្ងាញ់ចាគ្រឿងផ្សំរបស់យើងគឺទឹកក្រូចឆ្មា250 ml ស្ករពណ៌ត្នោត4ស្លាបព្រាបាយទឹកត្រី3ស្លាបព្រាបាយខ្ទឹមស750 ក្រាមស៊ីឯម្ទេសបងប្អូនដាក់តាមចំណង់ចំណូលចិត្តបងប្អូនអាចដាក់ម្ទេសជ្រក់ក៏បានឬមួយក៏ម្ទេសស្រស់ក៏បានចា Our sauce look very delicious so just come with me and have a look at our ingredient. Our ingredient is not much but the taste of the sauce is depend on the quantity how much you put in the sauce. Our ingredient we have lemon or lime juice 250 ml, 4 tablespoons of brown sugar, 3 tablespoons of fish sauce, 75 grams of garlic. Chili is optional, so you either put fresh chili or pickled chili. ចំពោះទឹកត្រីហ្នឹងខ្ញុំបុកវាណា Okay, for our fish sauce I pound it. Okay, to start with we put our garlic យើងដាក់ខ្ទឹមមុនគេណាហើយយើងបុកវាឲ្យម៉ត់ចា we pound our Okay, that's the way I ឥឡូវយើងឃើញខ្ទឹមយើងណាចិត្តម៉ត់ណា Now we can see our garlic is already in small pieces. So ឥឡូវនេះយើងអាចដាក់ម្ទេសយើងបានណា Now we can put our chili in. Okay, for our chili I put 5, okay? 5 chili. ឥឡូវនេះយើងបុកទៀតណាបុកឲ្យវាម៉ត់ទៀតចាឲ្យច្របូកជាមួយខ្ទឹមនឹងឲ្យវាម៉ត់ Now you can continue pounding you know for the chili to get smaller pieces and mix well with the garlic. បងប្អូនចូលចិត្តម្ទេសទេមិនបាច់ដាក់ក៏បានដែរ If you don't like chili you don't have to put it okay ឥឡូវនេះយើងឃើញថាម្ទេសយើងហើយនឹងខ្ទឹមយើងណាដូចវាម៉ត់ល្អគ្រាន់ដែរណា Now you can see our garlic and the chili it seem to mix well together now and ឥឡូវនេះយើងអាចដាក់ស្ករបានណាចា Now let us put our sugar in ស្ករយើងចូលទៅput the sugar in and keep on pounding ហើយយើងបុកបន្តទៅទៀតណាចាតតែស្ករហ្នឹងវាលាយថាលាយហ្នឹងហើយចូលជាតិជាមួយខ្ទឹមហើយនឹងម្ទេសហ្នឹងណា Okay you pound it until it's mixed well together with other ingredients ឥឡូវហ្នឹងស្ករយើងហ្នឹងខ្ញុំបុកទៅដូចរៀងលាយគ្រាន់តែណា Our sugar now is already dissolved with other ingredients so now it's time for us to put the lime juice ឥឡូវដល់ពេលយើងដាក់ទឹកក្រូចយើងចូលណាចាដាក់ចូលទៅហើយយកមានធ្វើអីទេយើងគ្រាន់តែយកអាហែហ្នឹងណាកូរវាអញ្ចឹងទៅ Okay just follow me that what I'm doing you just use that powder to mix well with the mix the sauce together okay and then we now we now it seems to mix well together it's time to put our sauce fish sauce in ដល់ពេលយើងកូរចឹងហើយរៀងលាយតិចយើងអាចភ្លក់វាបានណាចាដល់ពេលហុកបុកហើយគ្រាន់តែយើងយកវែកកូរវាទៅហើយយើងចាប់ផ្ដើមភ្លក់ So when you all the ingredient in all you have to do is just stir it well and do some tasting. Okay, you can adjust your taste accordingly.
បងប្អូនដល់ភ្លក់មើលទៅណាចង់បានដូចថាផ្អែមជាងប្រៃជាងហ្នឹងអីដាក់គ្រឿងតាមហ្នឹងណាប៉ុន្តែចំពោះខ្ញុំឆ្ងាញ់ល្មមហើយចា but for me the taste it's perfect already ពោះទឹកត្រីរបស់យើងចាយើងបានធ្វើរួចរាល់អស់ហើយណាចាមើលទៅគួរឲ្យឆ្ងាញ់ចាចំពោះទឹកត្រីកោះកុងនេះយើងអាចប្រើវាដូចជាជ្រលក់ត្រីជ្រលក់សាច់អីគ្រប់មុខចាហើយនឹងធ្វើជាទឹកត្រីសូបបន្លែយើងណាចាគេហៅថា salad dressing ចាក៏បានដែរគឺឆ្ងាញ់មែនតើចាបងប្អូនចូលចិត្តនៅវីដេអូដ៏ខ្លីរបស់នាងខ្ញុំនេះសូមបងប្អូនកុំភ្លេចចូលទៅក្នុង YouTube Channel របស់នាងខ្ញុំហើយ Subscribe ឲ្យនាងខ្ញុំម្នាក់មួយផងចាសូមបងប្អូនកុំភ្លេច Share វីដេអូខ្ញុំឲ្យបងប្អូនដទៃទៀតអាចដឹងរបៀបធ្វើទឹកត្រីដ៏ឆ្ងាញ់នេះតាមរូបមន្តរបស់នាងខ្ញុំដែរចាសូមអរគុណ For our sweet and sour sauce, so called Kosh Kong sauce, is already done and it looks delicious. This sauce we can use as a dipping sauce for a variety of meats and vegetables, including salad dressing. So I hope that you will make this together, okay, to enjoy. And if you like my video, please go to my YouTube channel and help me to subscribe. And also you can share my video so that others know about the sauce so that they can enjoy cooking with my recipe as well. Okay, thank you. ចំពោះទឹកជ្រលក់យើងយើងដាក់ក្នុងកែវទៅហើយទុកក្នុងទូទឹកកកទុកបានយូរចា For our sauce we put it in the jar and keep it in the fridge. It lasts longer.